Tekkers nôl. Rhowch groeso swnllid i Huw, Heledd a fi, Lloyd! Fans, grewch lot o sŵn! Stopiwch beth ydych chi'n neud am yr hanner awr nesaf achos mae yna frwydr arall ar fi'n dechrau yma yn y stadiwm. Ie, tybed pwy fydd da'r Tekkers gorau heddiw. Ydych chi? Neu chi? A phwy fydd yn codi tlws Tekkers. Del ni. Mae'n timau ar fi'n wynebu 5 gêm fydd yn profi ei sgilio driblo, seithi a ffasio. Yndi, wedyn hanner amser, gawn ni brofi gwybodaeth y fans ar y clybiau a'r chwaraewyr mwyaf a'r stats i gyd. Wedyn, byddwn ni'n profi seithi y capteiniaid. A just i atgoffa chdi Lloyd, pêl-droed di hwn, oce? Dim rygbi, y bêl-gron. Paid becso amdano i ha. Beth ydych chi dros y bar, mae'n trio dweud. Wedyn ar y diwedd, gawn ni wynebu y wal goch lle fedrith unrhyw beth ddigwydd efo'r tima yn gallu ennill pwyntiau a chochi pwyntiau hefyd. Ie, methu aros, ond nawr, mae'n amser i gwrdd a'r ser sy'n cystadlu heddi. Ysgol Evan James! Yn y midfield mae Caddy ac mae hi'n hoffi PSG. Celt ydy'r cawr yng nghanol yr amddiffyn. Mae o'n edmygu Tekkers Ronaldo! Elsie sy'n nesa am ddiffynwr arall y tîm. Y sgôr Tekkers mae hi'n rhoi i'w hun 10. Ac yn ola'r rhidian, bydd o'n sgorio fatha Messi yn y stadiwm heddiw. Grewch lot fawr o sŵn i Ysgol Evan James! Isaiah yr asgellwr chwym. Mae'n cefnogi Lerpwl a'r chwaraewr canol cae Dominic Szoboszlai. Lerpwl ydi tîm Lacey hefyd. Mae hi'n benderfynol o sgorio lot o goliau i'r tîm glas. Nesa Jackson, fan Chelsea ydi o sy'n rhoi 10 allan o 10 i'w sgôr Tekkers o. Ac Eifa di hi ymasodwr y tîm. Yndi, mae hi'n barod ac yn hyderus. Rhowch groeso mawr i Ysgol Bro Ogwr! Reit, Ysgol Bro Ogwr, sut ydych chi'n teimlo am y cystadlu heddiw? Ydych chi'n mynd i ennill? Ydyn. Ysgol Evan James, mae nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i ennill heddiw. Chi'n mynd i ennill? Ydyn. Mae'n amser i ffeindio allan pwy fydd y capteiniaid. Huw Owen! Heledd Anna! Neu Lloyd Lewis! Felly, Heledd, Lloyd neu fi. Pwy fydd capten y tîm oren i ddechrau? Tîm oren, bro. Hapus? Hynod o hapus. Mae nhw'n hyderus, mae hwnna'n rhoi lot o hyder i fi hefyd. Felly, Lloyd sy'n fo'r tîm oren, Heledd neu fi. Pwy sy'n mynd efo'r tîm glas heddiw? Dewch i ni weld. Edrych mlaen. Felly, dyna ni. Huw yn erbyn Lloyd. Tîm glas yn erbyn tîm oren. Sut ydych chi'n teimlo? Da ni'n mynd i ennill? Ydyn! O, mae Lloyd yn meddwl bod o'n mynd i ennill. Da'n anghywir. Un enillydd sy'n ma ar Tekkers. Mae'n amser i chwarae gêm 1. Sgiliau seithi a phwer da sy'n angen ar y tima yn y gêm gynta yn erbyn y goalie. Am bob gol, maen nhw'n ennill 5 pwynt. Mae 2 o'r tîm oren yn mynd i drio stopio y gols rhag fynd i fewn gan ddefnyddio bôn braich i symud Gary o un ochr i'r llall. Huw, sut ydych chi'n teimlo? 90 eiliad ar y cloc. Da ni yn hyderus. A mae gyda ni chydig o tactics. Be da ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i sgorio top ends. Ia. Top bins ag yn y gwylod hefyd yn y gorneli. Felly pe bynnag ochr mae Gary. Pa ochr da ni'n mynd? Ochr arall. Yn union, dyna di tactics. Mae chamser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1. Go on! Tacteg dda, gol oddi ar ysgwydd Gary. Bara mewn!
Gary, sgen ti'n gobaith yn erbyn y tîm yma, mate? A lwcus, ti'n mynd? I'r top, boy, i'r top. Isaiah efo shot cywir i gefn yr hwyd. Mae'n parhau, nôl Huw! Lwcus. Ddim da. Bwan Isaiah. Bwan Isaiah, hwndi. Da iawn, Gavin! Ddim da. Gavin mynd! Lwcus! Dwi'n gwybod, boi. Pum! 3, 2, 1! Da iawn, tîm glas, da iawn, boi. Y tîm glas yn dangos Tekkers da yn y gêm gynta, o'r top bins i saethu at y gwylod. Ond Gary a'r tîm oren yn brwydro nôl efo ambell sef fatha Danny Ward yn gôl Cymru. Oedd hwnna yn ddechrau da gan y tîm glas. Lloyd, ydych chi'n mynd i gallu gwneud yn well? Yn sicr, mae Tekkers ni lot well. Beth yw tactics ni, boys? Corneli. Corneli, mor syml â ni, ni'n barod. 3, 2, 1! Off ni! Beth yw'n digwydd? Dych chi'n mynd rhy bell i'r Corneli, Lloyd! Yn y gol! Dechrau araf i Evan James, ond maen nhw wedi cnesu rwan. Dyna ni, dyna ni! Mynd i fynd! 1 munud i fynd! Pals, rhaid mwy o peli! O na, sut yw wedi gasglu'r peli ma gyd? Dim mor galed, dim mor galed! Da iawn, Gary. Mae Gary wedi dod yn y gol. Da iawn, Gary. Fans angen mwy o sŵn, come on! Dyna ni! Mae'r fans wedi deffro ac mae'r tîm wedi deffro. Lloyd, beth ti'n neud? 2, 1, Shots llydan i ddechrau gan y tîm oren, ond ar ôl chydig taro'r targed dro ar ôl tro a sticio at y tactegau, sef anelu am y Corneli i ennill y pwyntiau. Am gêm dda i ddechrau y rhaglen heddiw a Celt. Tekkers, chdi ar dan, boi. Tekkers. Reit, dewch i ni weld sut mae'r sgôr yn edrych ar ôl y gêm gyntaf. Da ni'n mynd i gychwyn efo Bro Ogwr. Da iawn, ond sgwn ni sut mae sgôr Evan James yn edrych. Mae hon am fod yn gêm agos. Sgôr Bro Ogwr 75 pwynt, ond Evan James ar y blaen efo 80. Reit, Efa, oedd hwnna'n gêm agos. Beth ydych chi feddwl o hwnna? Roedden nhw'n dda, ond roedden ni'n well. Da ni well, yndan? Da ni well? Felly, yn y gêm nesaf, maen nhw'n mynd i fod yn saethu. Wyt ti'n meddwl fyddwn ni ar y blaen ar ôl y gêm nesaf? Ydyn. Reit, pwy sy'n mynd i ennill? Reit, enillon ni'r gêm gyntaf gan 1 gol. Sut ti'n teimlo? Really hapus. Dwi ddim yn nhw wir wedi gallu gwneud yn well heb ennill. Ffantastig, ateb gwych fyna. Reit, y gêm nesaf, ti'n meddwl ni sy'n mynd i ennill? Ydyn. Chi'n meddwl ni sy'n mynd i ennill? Mor syml â ni. Mlaen at yr hanner gyntaf ac 1, 2, 3, bungee! Ia, mae'r chwaraewyr yn sownd i raff bungee yn y gêm yma ac yn trio pasio a sgorio i ennill pwyntiau. Gêm i brofi pŵer a chryfder a pha mor gywir ydy'r bas ola sgyna ni nesa. Mae'n tîm ni angen sgorio gymaint o goliau a phosib fe geith nhw 5 pwynt am sgorio yn y gol fawr, 10 pwynt am sgorio yn y gol fach. Pwy di'r ddau ddewr sy'n mynd i gymryd y sialens yma sgwn ni? Pwy di'r gorau yn y tîm am saethu? Jackson ac Isaiah. Chi'ch dau hogia. Be mynd i wneud carreg papur i siswrn i ddewis, ia? Chi barod? Ar ôl 3. 1, 2, 3.
papur, siswn. Chdi sy'n ennill. Ti'n mynd i seithi? Ydyn. Reit, tîm glas ar ôl 3. 1, 2, 3. Tîm glas! Ni angen rhywun sy'n gryf ac sy'n gallu seithi. Pwy sy'n am chwarae? Celt. Celt. Wel, os ydych chi gyda gymaint o hyder yn ddyfo, mae da fi hyder yn dod ti Celt. Chi'n barod? Tîm oren ar ôl 3. 1, 2, 3. Tîm oren! Wel, mae gennym ni'r ddau ddewr sy'n barod i gymryd y sialens. Ond sut maen nhw'n teimlo, Celt? Ti'n barod i fynd? Fi'n hyderus a fi'n cryfach na Huw. Oh, nice Celt. Fi'n offi yna. Isaiah, ti wedi gweld muscles gen Lloyd? Pa mor nervous wyt ti? Nhw'n bach i rhain fi. O, dwi'n licio honna. Reit, mae'r amser yn cychwyn mewn 3, 2, 1. Isaiah sgorio 10 pwynt. Hei, gwylio'r camera! Sam o'r camera! Arif yn ôl. Go, go, go. O, mae gan y ddau yma Tekkers. A dydy'r dives ddim yn ddrwg, chwaith. Good tactic. Ti di clymu dy hun, Isaiah? Celt yn sgorio! Arif yn ôl. Gosh, what a bit. Mae Celt yn dryglo! Dwi'n meddwl bod Huw yn joio'i hun bach gormod yn y gêm yma. Look at go. Go, boy. O, Celt eto! Go, go, go. No! Oi! Sam! Pim! Go, go, go! Stop! Stop! Brwydro gwych ar y bungee gan Isaiah a Celt. A'r golia'n dod i'r ddau. A'r camera'n ysgwyd ar ôl cael pêl reit lawr y lens. O, wel, nes i joio'r gêm yna. Ond sgwn i be mae o wedi wneud i'r sgôr. Da ni'n mynd i gychwyn efo Ysgol Evan James. I cael 60! Da iawn, da iawn. Be am Bro Ogwr? Sgôr Ysgol Bro Ogwr 145 o bwyntiau, ond Evan James ar y blaen o hyd efo 160. Ond mae yna lot o gema ar ôl i chwarae a nesa yn ein gêm hanner amser tro'r fans fyddi. A y ddau gapten yn fan hyn. Cneswch fyny, boys, da chi'n mynd i fod yn brysur. Quiz pêl-droed sy'n nesa. Faint mae'r fans wedi bod yn talu sylw i'r stats am eu chwaraewyr gora a'i timau gora? Ie, gewch chi 5 pwynt am bob ateb cywir. Wedyn, mae hi fyny i ni'r capteiniaid i drio dwblu'r sgôr drwy daro y targed cywir, sef y crys efo'r hif cywir ar y cefn. A dim pwysau, Lloyd, ond dwi wedi bod yn ymarfer o seithi. Ie, good job hefyd. Sy'n angen ymarfer arna i. Digon o siarad dwi'n, mae'n amser am y quiz. Oce, tîm glas. Pa rif sydd ar grys Jude Bellingham i Real Madrid? 5 neu 11? Am 5, gwnewch sŵn? Am 11, gwnewch sŵn? 5, da chi'n gywir! Reit, yn y cefn top bins, Huw. Mae'n anodd. Dim siawns. Help, boys. Huw! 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 Reit, chip bach fydd o'n dyfol dros y top. Unluckus. Pa rif sydd ar grys Brennan Johnson i Gymru? 9 neu 10? Am 9, gwnewch sŵn? 10! 9, da chi'n gywir! Mae Lloyd i gael un hawdd o fanna. O ti'n methu hwnna, Lloyd, wel. Sawl llythyren sydd yn y cyfenw Guardiola? 9 neu 10? 9? 10? Cywir! Felly, 9, please, Huw. Reit, wel dwi'n newydd dweud bod hon yn hawdd i fod o Lloyd, so gan i weld.
Reit. Diolch, boys. Diolch. O, y pwyntiau yna. Y pwyntiau yna wedi I dyblu. Evan James, sawl llythyren sydd yn yr enw sioboslau? 10 neu 11? Am 10, gnewch sŵn. 11, gnewch sŵn. Ym mha flwyddyn symudodd yr ymosodwr Richarlison I Tottenham Hotspur? 2011 neu 2022? 2011? 2022? O, maen nhw'n gwybod I ffeithio Huw Owen! Da iawn chi. Felly, dwi isio rhif 22. Hori bod yn hawdd yn cael ei weld. Sawl tîm o 4 prif adran Lloegr sydd â Rangers yn eu henw nhw? 1 neu 2? Am 1, gnewch sŵn. Neu 2? Cywir! Queen's Park Rangers. Hwna'n anodd, Lloyd. Gael bach o cymo. Come on. Lloyd. Anlwcus. Mor agos. I'r 1000 agosaf, sawl sedd sydd yn stadiwm dinas Caerdydd? 22 o filoedd neu 33 o filoedd? Am 22, gnewch sŵn. Am 33 o filoedd, gnewch sŵn. Cywir! Dim siawns. Mae'r stadiwm yn dal 33. Dyn nhw'n poeni help. Hwn yn anodd. Hwn yn anodd. Be oedd Lionel Messi yn ennill I bêl-droed cyntaf? 22 neu 33? 22? 33? Cywir, 22 oedd o! Reit, Lloyd Nervous na, fi heb cael un eto. Reit, mae rad I fi cael hynna, ie? Well, look, boy. Hinsef I Lloyd, ond ser yn y gêm ydi Huw. Gyn bo Lloyd yn taro nôl a thorri Chris efo cic bwerus. Lloyd! Gwybodaeth dda, cwestiyna da, ond sut mae'r sgôr yn edrych? Da ni'n mynd I fynd at Bro Ogwr gynta. Maen nhw'n hapus. Ond sgwrs bydd Evan James yn hapus. Eich sgôr chi ydi... 180! Huw yn helpu Bro Ogwr I leihau'r bwlch. 175 iddyn nhw, ond Evan James sy ar y blaen o hyd efo 180. Dim ond 5 pwynt yn gwahanu'r timau. Huw, nes di'n wych fanna. Lloyd dim gystal. Ydych chi'n teimlo? Siomedig, ond ni dal yn y blaen. Ond iawn. Dal yn y gêm. A mae'r gêm nesa ma i'r goalies. Pwy sy'n gallu dal y peli, ond pwy sy'n hefyd yn gallu cydbwyso. Mlaen â ni. Mlaen at yr ail hanner lle mae'r goalies yn gorfod cadw cydbwysedd ac arbed y peli sy'n hedfan yn gyflym o'r peiriant. 5 pwynt am bob arbediad. Gêm un goalies dewr ni sgynnon ni nesaf. Mi fydden nhw'n sefyll ar y platfform sigledig yma, neu yr un yma a'r bwriad ydi I ddal gymaint o beli ac yn bosib. A dyma ni y ball launcher yn fan hyn. Wedyn fyddwn ni, y capteiniaid, yn saethu'r peli tuag at y goalies, ond mi fydd y peli mynd yn gyflymach wrth i'r gêm fynd yn ei flaen. Saethau, Lloyd? Gobeithio fydden nhw'n neud yn well. Na fi, gawn ni weld pwy sy'n chwarae heddiw. Goalie Bro Ogwr ydi Jackson, a Caddy sy'n arbed I dîm Evan James. Reit, Jackson, pa dîm ti'n cefnogi? Chelsea. A pwy di golgeidwad Chelsea? Robert Sanchez. Oes gennych chi ddilo mwy cadar na fo? Ydyn. Ti well na fo? Reit, da ni'n barod o fan hyn. Cychwyn mewn 3, 2, 1...
Come on, Jackson! Yes! Da iawn, boi! O, anlwcus, boi, anlwcus. Jump yn drosod! O, anlwcus. Aros yna. Da iawn, boi! O, anlwcus, boi. O, Nesa. drosod! Yeah! Da iawn, mate. Do, dwylo cryf Jackson. Jackson! O! Da iawn, mate! Cofiwch, mae cyflymder y pelin cynyddu wrth i'r gêm fynd yn ei blaen. A dyma nhw'n dod! Da iawn, Jackson! O, anlwcus, boi. Handi. Dim problem i'r goli yma. Unwaith eto! 10, 9, 8, 2, Anlwcus, boi. 3, Come on. 4, O, aros. 5. Ymdrech dda gan Jackson yn erbyn Lloyd a'r bôl launcher. Cadi, ti'n newydd gweld Jackson o'n chwarae, sut wyt ti'n teimlo? Dwi'n teimlo'n nerfus o'n gyffroes. Reit te, ti'n barod? Off a ni! 3, 2, 1. O, bron! Bron! Cadi! O, sef da efo'r goes, ond mae angen dal y peli i ennill pwyntiau. Deifio fel goalkeeper. Yeah! Da iawn, Cadi! O, bron! Ochr yma! O, bron! Huw, be oedd hwnna? Cardyn melyn. Cadi! O, Cadi, bron! O, bron! Cadi! Mor agos bob tro, mae'r peli mor llithrig a chyflym. Di'r gêm yma ddim yn hawdd. Dal nhw, drosodd o'ch di! Dal y pelicat! Come on, Cadi, bron yna! Dal hon! Hon! 3, 2, 1! O! Cadi wneud yn dda iawn, chwarae teg. Dyma'r darna gorau. Un gêm sydd ar ôl, ond cyn i ni symud ymlaen at y gêm ola, mae angen gweld sut mae'r sgôr yn edrych ar hyn o bryd. Yn gynta, dewch i ni fynd at Ysgol Evan James. 185! Dych chi 10 pwynt ar y blaen ar hyn o bryd, ond be am ar ôl i ni ddangos sgôr Bro Ogwr? Ogwr yn carlamu ar y blaen efo 230 o bwyntiau. Sgôr Evan James, 185. Tîm o'r yna Evan James, peidwch y poeni, achos yn y wal goch, all bob dim newid. Yn y rownd ola, cicia o'r smotyn i drio taro'r brics o'r wal goch. Dim ond drwy wneud hynny, gall y tîmau ennill pwyntiau. Ond rhaid trio osgoi, colli pwyntiau, achos mae yna brics efo pwyntiau minus yn cuddio yn y wal hefyd. Amser am y gêm ola, y wal goch. Y wal sy'n dal pawb allan. Mae rhaid i'n tîmau ni gicio peli mwyn trio taro y brics allan o'r wal i sgorio pwyntiau. Ond dydy'r tîmau ddim yn gwybod o faint o bwyntiau sydd ar y brics. A mae yna gymysgedd. Mae gennych chi 25, mae gennych chi feinws 5, mae yna feinws 10 yn fanna. Sut ydych chi'n teimlo, Lloyd? Fi'n hyderus, fi'n gwybod, ni wedi gweld seithi'r tîm ma'n barod yn y gêm gyntaf, ond nhw'n ffantastig, felly mae hyn yn mynd i fod yn hawdd i ni. Hawdd? Gawn ni weld am hynna, achos mae'ch amser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1! O, un allan, un di disgyn. O, hwnna'n gyfri, hwnna'n gyfri. 5 dim! O, perfformiad gwych i ddechrau'r gêm. Maen nhw'n colli pwyntiau efo hwnna, minus 5. Taro'r brics ti fod i wneud, Lloyd, dim seithi drwy'r tylla. Shot! Ond sori, mwy o bwyntiau minus. Mwy o bwyd.
Angos Lloyd. Come on, you've got the golfer! Di hwn yn cymryd tan mae allan. Hwnnw'n lafio! Dig! Hwnnw'n lafio! 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lloyd ac Ysgol Evan James efo lot o bwer ac yn cicio gymaint o frics o'r wal goch. Ond, pwyntia minus yn ei plith, ydyn nhw wedi gwneud digon i gipio'r tlws. 7 o frics nath ddod allan yn fanna i'r tîm oren. Huw, ydych chi'n mynd i gallu neud yn well? Dwi'n meddwl bo ni. A Jackson, be ti'n newydd eitha fi de? Be ydy'r syniad ar gyfer y gema? Just smash o'r pêl at y wal. Just smasho'r pêl at y wal, Heledd. Dim ots lle? Na. Just neud yn siŵr bod y Prynu'r wal. yn galad. Reit, mae'n amser i chwarae y wal goch. Mewn 3, 2, 1. Come on, Team Glass! Come on, Team Glass! Come on! Mae'r wal yn crynu. Da iawn, Jackson. Iawn. Dal i smasho nhw! Jackpot! Dwi'n gwybod beth yw hwnna. Hei, paid dathlu rhif i yn Huw. Pwyntia minus di'r heina. Wal, please, Huw. Tekkers, mwy o bwyntiau Jackson. Mae hwn yn ofnadwy o cyflydig. Mae hwnna'n y top yn crynu. Mae hwn yn ofnadwy iawn. Hwnna'n mewn! Pwydwch yn mynd i fanna! Pwydwch yn mynd i fanna! Team Glass! Smasio'r peli mwyn gwneud i'r wal grynu. Dyna oedd y dacteg i Huw ac Ysgol Bro Ogwr. Ond nath o weithio, faint o bwyntiau oedd yn cuddio ar y brics. Cystadlu oed wych arall yn y wal goch, a mae'n amser rwan i weld pwy sydd wedi ennill y tlws arbennig yma. Da ni'n mynd i gychwyn efo sgôr terfynol Ysgol Evan James. Mae'n gyfartal ar hyn o bryd, ond nath Bro Ogwr daro pwyntia meinws. Gawn ni weld, eich sgôr terfynol chi ydy... 4 gant! Sgôr uchel iawn i'r bencampwyr heddiw Bro Ogwr, 405 iddyn nhw. 230 o bwyntiau i Ysgol Evan James. Mae o'n dathlu fel tasa fod i ennill y gyfres. Huw sydd ar y blaen ym mrwydr y capteiniaid efo 4 o bwyntiau, tra dwi a Lloyd ar ei hôl hi efo 2 bwynt yr un. Da iawn i dîm Evan James. Sgiliau anhygoel, da iawn. Cofiwch, os da chi eisiau gwylio mwy o Tekkers, ewch draw i BBC iPlayer neu S4C Click. Ie, ac am glipio exclusif ewch i'r wefan, S4C Cymru blaen Slice Stwnsh. Ie, ymunwch da ni tro nesaf, lle bydd 2 dîm newydd yn trio ennill tlws Tekkers. Ond tan hynny, ta-ra! Cliciwch am fwy o fideos ar YouTube Stwnsh.